Kristjan Akkermanni näitus on tegelikult ühe 4 aastat kestnud projekti tulemus, mis algas 2016. aastal, kui Kristjan Akkermanni tippteos Tallinna Toomkiriku peaaltar sai 320-aastaseks. Ja siis koos Eesti Kunstiakadeemia tudengid, sisearhitektid, muinsuskaitsjad, graafiline disain, et selle sündmuse puhul siis ehitasid ja projekteerisid Toomkiriku altari ümber sellise väga uhke 10-meetrise tellingu, disaintellingu, millel siis sai aasta jooksul külastajad jalutada ja simetleda lähivaates neid Kristjan Akkermanni töid. Ja kuna see telling siis tõesti inspireeris hästi palju mõtteid, siis saigi mõeldud, et võtame selle sama meie barokkkunsti tipu Kristjan Akkermanni loomingu palju laiemalt fookusesse kui ainult see üks teos, ja ehitame üles sellise projekti, et kus me tõepoolest need tööd, temale siis omistatud tööd ükshaaval üle vaatame ja üritame aru saada, et mis siis on tegelikult see Kristjan Akkermann ja kes siis tegelikult on see Kristjan Akkermann. Ja 4 aasta jooksul jah, et me siis erinevate uurijatega ja väga erinevate valdkondadega koostöös tegime siis sellised kunstiajaloolised, tehnilised, arhiivsed uuringud, et näiteks Maksu-Tolliametiga koostöös tegime kõik võimalikud röntgenuuringud siis Tartu Ülikooliga koos sellise analüütilise keemia osakonnaga, siis kõik võimalikud värviuuringud Keskkonnauuringute Keskusega kaardistasime, siis elemendid, mida on siis võimalik leida Akkermanni töödest Tallinna linnaarhiiviga. Koostöös uurisime läbi siis kõik võimaliku ajaloolisema materjali, mis siis Akkermanni kohta on teada. Ja kõik need uuringud koha peal, kus me käisime siis üle Eesti kõigis kirikutes, kus neid Akkermanni töid leidub, käisimegi siis nii-öelda lammutasime need altarid laiali, tõime kujud altariseintelt ja kantslitelt alla ja siis eelkõige koos Eesti Kunstiakadeemia tudengitega viisime läbi siis väga põhjalikud uuringud, kus siis tõesti iga tema kuju, iga tema altarisein, iga tema kantsel harutati nii-öelda tükkideks lahti, vaadati erinevate aparaatidega neist läbi, võeti kõik võimalike proove ja selle uurimise tulemusena sündiski siis see näitus, mis toobki kokku siis Kristjan Akkermanni loomingu, see isegi öelda paremiku, aga tõesti maksimumi. Et kuskil üldjoontes siis siin näitusel on 60 Kristjan Akkermanni skulptuuri ja nad tõesti pärinevad üle Eesti, et kuskil ligi 15 kirikust. Kokku neid skulptuure on muidugi rohkem veel, aga me vaatasime siis igast kirikust sellised magusamad objektid välja. Ja võib-olla veel, et tõesti, mida me selle Kristjan Akkermanni loomingu puhul oleme siis päris palju rakendanud, kaasaegseid tehnoloogiaid, mis siis aitavad neid kaugel ja kõrgel seisvaid objekte paremini vaadata, neist aru saada. Et siin on ka siis ilus näide Toomkiriku Maarja Magdaleena kujust, kes on ka originaalina meil siin ilusti klaaskappi pandud. Aga siis jah, et kuidas kõik need skulptuurid, kokku ligi paarsada skulptuuri, on tehtud siis 3D mudeliteks, mida on võimalik virtuaalselt siis igaühel kodus oma arvutis vaadata. Aga mida me siis ka proovisime, on sellised kaasaegseid taastootmistehnoloogiaid, et näiteks see on nailonist Maarja Magdaleena, et Eesti kõige suurem 3D print, mis on seni ajani tehtud. Ja siin tema kõrval on kipskoopia, et kus siis sisuliselt on võetud originaalist vorm ja see valatud kipsi, nii et me siis mängisimegi läbi erinevad, kuidas öelda, jah, et kopeerimise viisid, traditsioonilised, kaasaegsed, füüsilised, virtuaalsed, et mida siis tänapäeva tehnoloogia võimaldab.
Ja siin on siis väga nostalgiline element, mis tõesti tähistab selle projekti algust, et kus 4 aastat tagasi me olime kunstiakadeemia siis sisearhitektid Hannes Praks seda kõike juhendas ja kus me istusime nädal aega Tallinna Toomkirikus ja siis selle workshopi tulemusel sündis selline imetabane tellingu makett, milles siis pärast sündis see päris telling, et kui te kujutate ette, et see päris telling oligi selline must, 10 meetri kõrgune, et inimesed mööda neid jalutustadu saidki käia siis päris altariseine tipus, peaaegu et võlvitipus, kus siis oli Kristus kõige võitja, oli siis selle altariseina tippfiguur, mille ümber sai jalutada. 1, 2. Mina olen Mia. Tere, mina olen Jüri. Mina olen kunstiteaduse tudeng, lõpetanud kunstiteaduse baka ja praegu olen magistrantuuris. Ja mina olen siis muinsuskaitse ja konserveerimise tudeng, täpselt samamoodi Eesti Kunstiakadeemiast. Ja meie siis mõlemad oleme olnud peaaegu projekti algusest, küll mitte päris, aga üsnagi... Juba nii mitu aastat ei mäleta. Juba nii mitu aastat oleme projektiga seotud olnud, et ei mäleta. Ja me tervitame teid kõigepealt siit Simuna kiriku altari seina figuuride juurest. Minu jaoks need on väga märgilise tähtsusega teosed siin näitusel, sellepärast, et Simuna altari seina armastus oli kõige esimene skulptuur üldse, mida ma elus süles hoidsin ja puhastasin ja isegi sondaaže võtsin. Et minu esimene kokkupuude Akkermanni loominguga ja tegelikult ka muinsuskaitse ja konserveerimisega. Ma arvan, ma olin siis teisel kursusel, näiteks. Väga võimalik, sellepärast, et minu meelest mina olin esimese kursuse just lõpetanud see hetk. Ja minu ampluaaks jäid siis need ülejäänud 2 figuuri, usk ja lootus. Mina sain suurima, sest et suurim neist 3 on armastus. Mina said siis need pisemad figuurid ning siit ka tegelikult saab alustada ka sellega, et mida me üldse tegime. Ehk siis meie ülesanne oli läbi viia need figuuride uuringud ja siin on ka üks näide sellest, mis moodi me nüüd tegime. Et siin on väike selline sondaaž, ehk siis sisse lõige või aken, kus on siis hästi ettevaatlikult püütud kõik võimalikud kihid välja tuua, mis absoluutselt kunagi on selle figuuri peal olnud. Ehk siis figuur on läbi ajaloo korduvalt üle ja üle värvitud ja siis meie ülesanne oli siis vaadata, et mis värvi, mitu kihti ja miks mitte ka, et kuidas. Ja lisaks värviuuringutele nendel kohapealsetel workshopidel kirikutes, kus osalesid tudengid ka, tehti veel röntgenuuringud, 3D mudeli jaoks pildistamised ja võeti puiduproovid. Ja muidugi puhastati kõik need skulptuurid ära. Ja mis oli veel hästi tore asi, mida me saime teha, oli see, et kohalikud koguduse liikmed ja teised kohalikud elanikud ja möödasõitjad astusid kirikusse sisse, küsisid, mida me teeme ja siis me saime harjutada ka oma tööst rääkimist, mis oli tegelikult väga hea ülesanne. Aga nüüd räägiksime natukene Kristjan Akkermannist täpsemalt, selleks läheme töökodadesse. Ma küsiks siis võib-olla hoopis alustuseks sellise küsimuse, et äkki sa räägid ja tutvustad, et kes siis tegelikult oli Kristjan Akkermann. Kristjan Akkermann, nagu ütleb ka näituse ja projekti pealkiri, oli Tallinna Feidias, ülbe ja andekas nikerdaja. Feidiaseks nimetasid teda narrivalt Tallinna Tislerited sumti liikmed kirjas raekohtule. Nad ütlesid, et Akkermann peab ennast mingiks... Akkermann arvab ennast liiga hästi, arvab, et ta on feidias või kes teab, mis andekas nikerdaja. Aga tegelikult nüüd hiljem me võime väita, et ta oligi, kui mitte Ateena feidias, siis vähemalt Tallinna feidias. Ja siin ma võib-olla lisaks lihtsalt juurde, et kes see feidias oli. Feidias oli siis vana kreeka tuntud skulptor. Tuntuim lausa. Tuntuim, jah. Siis kui ma õigesti mäletan, et siis see uusi suur figuur, kes seal peaks olema tema tehtud. Jah,
Nii et praegu me võimegi juba väita, et Kristjan Akkermann on Eesti kõige tuntum, kõige andekam barokkkunstnik, nikeldaja. Ta saabus Tallinnasse. Mis aastal ta tuli? Ma ei tea seda. Ta saabus Tallinnasse 1670. aastate alguses. Vist. Tallinnasse saabus Akkermann nikerdaja selline 1674. aastal ja sellel ajal oli veel väga tugev tsunftisüsteem ja eeldati siis linna saabunud sellilt, et ta teeb siin annab meistri eksami ja temast saab Tallinna linnas meister, kes tegeleb tisleri töödega ja nikerdustöödega. Nüüd see, kus ta tuli Königsbergist läbi Stockholmi ja Riia, et käsitöölised olid väga rändava eluviisiga. Aga Akkermann, ta lisaks selle, et oli väga andekas, ta tõesti oli ka ülbemees ja ta keeldus meistrieksamit tegemast, väites, et ta on nii palju andekam kui kõik Tallinna tislerid ja nikerdajad, et ta ei pea nende reeglite järgi töötama, vaid ta tahab olla vabameister. Lähme korraks selle üriku juurde. Sellele muidugi kõik tislerid solvusid, sellepärast, et ta isegi ühes kirjas isegi ütles, et kui Tallinna tislerid soovivad, siis ma olen lahkelt nõus neilt õpetama, mida nikerduskunst tähendab. Et sellel järgnes pikk kohtuvaidlus, mille Akkermann võitis. Ja siin ongi Tallinna lae protokollide raamat, kus me näeme seda lehekülge, kus Tallinna raad otsustab, et Kristjan Akkermann võib tegutseda Tallinnas vabameistrina. Ja ta oli esimene omataoline. Õigus tähendas siis seda, et ta võis maksta oma sellidele kõrgemat palka, võis küsida rohkem raha oma teoste eest kui siis tsunftimeistrid, et tal oli rohkem vabadust. Siin me nagu kujutame sellist teatavat töökojamiljööd, kui nii võib öelda. Ja minu meelest asub siin üks, vähemalt mulle endale üks kõige põnevam objekt selle näitusel. Ehk siis Vigala kantsli küljest on meil siis selline keertsammas, kus on selgelt näha siis originaalpolükroom ja originaalvärvid, mida ei ole siis läbi ajalu mitte kunagi üle värvitud, just see kuldne osa ja siin üleval kapiteeli juures need lüstrid, ehk siis mis siis tähendab, et hõbeda peale on kantud värvid ja siis tänu sellele niimoodi glitterdab ja on muutunud selliseks, ühesõnaga särab. Aga mis te... Küsin vahele, et Akkermann oli nikerdaja, kas ta värvis ise üle ka nendasel? See töö jäi siiski maadrile. Et ta ei teinud, me ei saa öelda, et kõik need teosed, mis siin näitusel on, on kõik 100% Kristjan Akkermanni käega tehtud. Absoluutselt mitte, vähemalt selles mõttes, et tegemist oli nii-öelda kollektiivse tööga. Kõige töökoda. Ühesõnaga kõigepealt oli töökoda, kus siis meisterdati valmis see figuur või detail, mida oli siis vaja teha. Tema loomulikult oli see kõige tähtsam mees, kes siis tõenäoliselt tegi siis kõige vaevanõudvamad detailid. Ja kõige meisterlikumad loomulikult. Näod ja käed. Näod ja käed. Aga loomulikult tal oli abilisi ja siis peale seda see läks siis see detail või figuur läks siis maalrite juurde, kes siis panid sinna viimistluskihid peale. Ehk siis see on ikkagi kollektiivne töö, et see ei ole otseselt nagu ühe inimese töö. Aga lihtsalt selle nimega me saame teda seostada või selle inimese töökojaga. Ja et need on kõik Kristjan Akkermanni töökojast pärit teosed. Jah, täpselt nii. Siis tema idee ja siis selle töökoja ja siis veel mõne muu inimese, siis maalri koostöö. Aga miks ka uurimise seisukohalt on see väga huvitav, on see, et me võtsime ta sealt altari, või vabandust, mitte altari, vaid kantsli küljest lahti. Ja siin otsas on näha seda, kuidas valmistatakse siis nii figuurid kui ka näiteks see detail on valmistatud. Ehk siis ta on, siin otsas on näha sellist rist ja siis siin otsas ehk siis see detail on kunagi olnud treipingi küljes niimoodi ja siin me näeme siis seda
või mitte treipingi, vaid siis lihtsalt ka selle puunikerduspingi küljes. Ja siin on siis näha need jäljed siis sellest tööprotsessist. Ja see on nagu üks selline näide sellest, mis tuleb välja läbi uurimistöö, mida me igapäevaselt ei näe. Kogu selle projekti, seda projekti saadab veebilehekülg www.akkermann.ee, kust on võimalik vaadata kõiki neid teoseid, mis on näitusel, aga mõnda, mis ei ole, sellepärast, et näitusel on kõikidest Kristjan Akkermanni teostust ikkagi vähem kui pooled. Nii et saab vaadata kõiki neid altari seinu ja kantsleid ja kõiki figuure, skulptuure. Ja siis vaadata ka neid erinevaid uuringuid, mis on läbi viidud. Näiteks siin on Koeru kiriku Kristusristil ja meil on ees praegu 3D-mudel. Mida Jüri, kas sa mängid sellega natuke? Ma võin mängida sellega. Et see, lisaks selle, et on väga tore mänguasi, selline efektne vaatepilt. See on ka täiesti töises mõttes kasutatav, sellepärast, et kuigi ja praegu on selline erandlik olukord, et meil on 10 Peetrust või 10 Paulust rivis, aga sellist asja üldiselt ikkagi ei ole. Enamasti on nii, et kõik need Peetrused on üksteisest kümnete ja sadade kilometrite kaugusel. Siis kui on 3D mudelid, just sellised väga heal tasemel tehtud, siis on, siis on võimalik vaadata kõrvuti asju, mida muidu kunagi kõrvuti ei näe. No, väga detailselt näiteks Kristuse habet või okaskrooni. Et lõppkokkuvõttes hästi lühidalt on see ikkagi arhiveerimismeetod. Ehk siis, kun see läheb hästi detailseks ära, ehk siis me tõesti näeme siin tõesti peaaegu, et iga väiksemat detaili on võimalik siit näha, mis on siis ka väga oluline ka tulevikus, kui meil on vaja näiteks teha ka seisundikontrolli, et näha, et kas mingi kahjustusi tekinud, kas midagi on valesti läinud või midagi vajab parandamist. Mutta ühesõnaga, et see ongi siis, et lisaks sellele, et me siis nagu Mia just rääkis, et kunsti teadusliku poole pealt, et me saame võrrelda kunstniku käekirja näiteks mingi teise teosega, siis nii-öelda konserveeriva poole pealt on siis võib-olla olulisim just see, et me näeks, missugune on selle kuju nii-öelda seisukord mingil ajahetkel olnud. Näiteks siin on näha vist ämbliku võrku. Absoluutselt. Siit on ka näha, et miks seda röntgenit on vaja. Me näemegi päriselt kunstiteose sisse, ilma midagi lõhkumata. Jah, et väga tihti on niimoodi, et skulptuur ei ole mitte ühest tükist, vaid ta on mitmest erinevast tükist kokku liimitud. Mis siis tähendab seda, et kõigepealt liimiti mitu puutükki kokku ja siis sellest nikerdati välja see skulptuur. Ja siin on ka näiteks üks, ongi, siin on suur nael, mis siis tähendab, et need tükid kõigepealt liimiti kokku, tähendab nael või selline tüübel pigem, siis jäeti sisse ja siis ühendati need tükid. Ja seda me just näemegi röntgeniga, et kas ta on ühest tükist või mitmest tükist. Ja et kas seal sees on näiteks naelad. Ja siis kui vedas, paar korda ma olin ka kohal, kui tõeliselt vedas, et maksu- ja tolliametnik Priit võttis välja akordioni. Ja siis oli ka kontsert. Aga lähme nüüd vaatame Juuru, Vigala ja Tallinna Toomkirikuskultuuri. Siin on siis näide sellest, mis on juhtunud tegelikult kõikide Akkermanni skulptuuridega varem või hiljem, et neid kõiki on ühel hetkel 300 aasta jooksul ülevärvitud või ülemaalitud. Ja, aga Vigala kiriku kantsli ja altari skulptuuridega on eriline juhtum, sellepärast, et see juhtus väga hiljuti. See juhtus 2006. aastal, kui koguduse liikmed otsustasid, et kujud vajavad värskendust ja kõige paremate kavatsustega ja kõige oma parima äranägemise järgi need kujud värviti üle. Ja see tegelikult on võib-olla kõige keerulisem juhtum kogu Akkermanni näitusel, sellepärast, et see ülevärvimine võib-olla tõi tegelikult, mitte võib-olla või tõigi tegelikult kaasa rohkem kahju kui kasu. Et
läbi ajaloo on olnud erinevad filosoofiad, et kuidas, et kas värvi, et miks on üle värvitud. Ühesõnaga, kunagi nähti siis altari figuure võib-olla rohkem religioosses plaanis. Ehk siis see oligi mingi kultusobjekt, mis pidi välja nägema ilus ja korralik. Praegu me tähtsustame kõikide nende altarite ja kantslite juures nende ajaloolist väärtust sellist, millisena nad on olnud. Ja loomulikult kõige väärtuslikumad kihistused on need, mis on originaalid. Ehk siis me tõesti näeme, missugune ta on, missugune ta oli siis, kui kunstnik ta just tegi, mis on nagu kunstniku soov ja tahe. Loomulikult värviti ka üle neid läbi siis ajaloo, just nimelt 300 aasta vältel, vaatavahel ka mitu korda. Ja et ma võib-olla läheks hoopiski praegu hoopiski juuru juurde, et seletada, et mis kihistus on oluline ja miks me teda säilitame. Ja siis pärast võib-olla tuleme korraks uuesti tagasi, siis ma ütlen, et miks praegu enam ei ole hea ülevärvida. Teeme nii, lähme juuru juurde. Juuru skulptuuridega neil vedas ülevärvija isiku koha pealt. Siin on tegutsenud üks Eesti kunstnik, Balti-Saksa kunstnik, Sallivan Kügelgen, kes 19. sajandi lõppu aastatel maalis kõik juurukiriku kantsli skulptuurid üle ja ta just nimelt maalis, mitte ei värvinud. Siin on tõesti näha, et tegemist on elukutselise maalikunstnikuga. Et just nimelt, et nüüd selle 300 aasta jooksul kogu see kunstnikud, kes need üle värvisid, et ütleme nii, et mitte kõik nendest on kõige oskuslikumad kunstnikud. Siis näiteks Sally von Kügelgeni maalitud polükroomia on juba kultuuriajalooliselt niivõrd tähtis. Nüüd ta sõna otsas mõttes ju Eesti üks esimesi naiskunstnike, kes siis maalis, professionaalsed naiskunstnike, kes siis maalis selle sekundaarse värvi väga kõrgel tasemel, siis ma ütleks, et ei tule kõne allagi, et me võtaks selle maha, sest et see on ajalooliselt ja kultuurilooliselt niivõrd oluline. Ja kunstiajalooliselt. Aga siis tagasi Vidale, et mis siis Vidales teistmoodi on? Miks siis see ei ole väärtuslik kihistus? Lihtsalt sellepärast, et ta on uus või sellepärast, et ta materjali kasutus või värvide kasutus? No üks osa kindlasti on värvide kasutus, sellepärast, et tegemist on sünteetilise värviga, mida on väga raske eemaldada, kui isegi mitte võimatu. Ja seda eemaldades, et saad uuesti näha, missugune see ajalooline kihistus on olnud, siis me võime hävitada koos selle praegusega, kui see kõik kogu selle ajaloo seal taga. Ning lisaks kõigele sellele on ikkagi, me praegu ju vaatame, kõiki neid kantsleid ja altareid kui midagi ajaloolist, mis viib meid tagasi, mis on side meie ja siis meie esivanemate vahel. Ning ma ütleks, et nüüd on see side katkenud, sellepärast, et me oleme kaotanud mingi just nimelt selle sideme enda oma esivanemate vahel, sellepärast, et see, mida me tegelikult näeme, on see, mis on tänapäev. Siin me näeme, kuidas värvilisi skulptuure enam, need ei olnud nii väärt, nii hinnas või nii moes, et pigem taheti ikkagi, et skulptuur imiteeriks kivi. Ideaal oli muidugi marmor ja siis maalitigi või värvitigi kõik valgeks üle. Kas mood muutub või tõesti see, kui näeb nii kuidagi väsinud ja kahjustunud välja. Ja muidugi tänapäeval tegelikult see, mida peaks tegema, on see, et tulebki kogu ühendust võtta muinsuskaitse ametiga või konservaatoritega, spetsialistidega, kes siis annavad nõu ja aitavad. Ning siin on väga hästi näha ka sellist käekirjade erinevust, et mille puhul võib nagu oletada, mis võiks olla siis selle meistri, ehk siis Akkermanni töö ja mis võiks olla siis mõne tema järgija või siis õpipoisi töö. Kas räägime Vidalest siis? Näiteks üks skulptuuripaarik, mille puhul võiks sellest rääkida, kindlasti
Eesti Vigala altariseina ja kantsli Peetrused ja tegelikult ka Paulused, aga me oleme siin Peetruste juures. Siin on tõenäoliselt meistritöö, kui vaadata ka, kui kaunis või teravad näojooned. Kuidas veresooned on ükshaaval siit välja nikerdud. Ja kõik rõivapoldid ja näed, et see on ikkagi väga meisterlikult nikerdatud ja anatoomiliselt ka korrektne ja proportsioonid on paigas. Ja siis kui vaadata seda väikest Peetrust siin kõrval, siis tõenäoliselt see ei ole Akkermanni oma käega loodud, vaid pigem mõne õppipoisi oma, kes on siis võib-olla isegi saanud selle suure Peetruse. No, ma ei tea, see on nüüd minu fantaasia, et Akkerman tegi suure Peetruse valmis, pani selle laua peale ja ütles oma õppipoisile, et näed, vaata ja tee järele. Ja siis ta tegi nii hästi kui oskas. Eks siis tegelikult ta oskas päris hästi, aga ikkagi me näeme, et see ei ole nagu päris see Akkerman. Me enne vaatasime 3D mudelit koeru krutsifiksist ja ütlesime ka, et vahepeal on toimunud arengud. Siis ma tutvustan enda bakalaureuse tööühte osa, milleks siis on selle 19. sajandi väheolulise siis sekundaarkiistuse eemaldamine originaalpolükroomiat. Ja seda me siis teemegi sellepärast, et tegemist on täiesti ainulaadse objektiga. Puhtalt sellepärast, et tema see originaalkiistus on ka niivõrd hästi säilinud ja teine aspekt, mis nagu võimaldab meil seda värvi maha võtta, on see, et tegemist ongi nagu tervikuga. Et kui me rääkisime toomkiriku altari puhul just nimelt seda, et altari retaabli puhul seda, et kuna see on niivõrd suur tervik, et millegi muutmine muudaks kogu seda suurt tervikut, siis siin puhul me saamegi rääkida ühest tervikust, ehk siis kui need figuurid toomkiriku altarilt on üks osa tervikust, siis siin meil ongi tervik. Et see pole nagu jupp või see pole üks detail mingist altari seinast või kantslist, vaid see ongi terve teos, mis on siia kohale toodud. Ning mis oli meie jaoks ääretult hea üllatus, oli see, et kui me algul arvasime, et võib-olla see rist, mille külge siis Kristus on naelutatud, et võib-olla on hoopiski sekundaarne ja sealt ei pruugi midagi välja tulla või siis heal juhul näiteks mingid barokset akantuse lehed või mingid lihtsalt ilustused, siis tuli välja täiesti harudane leid, ehk siis kõikides nende neljas otsas on evangelistide siis portreed. Ning Eesti kontekstis leida mingit figuraalset maalingut või maali isegi eriti niivõrd vana on täiesti arutane. Ja kuna barokkunsti meil on ikkagi kohaliku barokkunsti on väga vähe. Jah, säilin on just nimelt, et seda on kunagi olnud rohkem. Seda on olnud palju, aga meieni on jõudnud. Jah. Aga ma korraks tuleme tagasi selle Kristuse juurde, et kui me seal väga pikalt rääkisime, et miks ikkagi enamasti otsustatakse mitte võtta seda värvi maha ja kuidas see on selline kahtlane tegevus, et kuidas see ikkagi, mis need argumentid olid, et tema puhul võetakse maha? Või kes selle, see polnud nagu ja, et siin ühe inimese otsus? Ütlekski, et alati kui võetakse mingi selline otsus midagi muuta vastu, siis see ei ole mitte ühe inimese otsus, vaid seal taga on terve kolleegium inimesi, erinevatelt siis suundadelt, mis on siis loomulikult kunstiga seotud ja muinsuskaitsega seotud, kes siis arutavad, mõtlevad läbi kõik need riskid või siis ka, et mis nagu positiivne tulemus sellele on. Et üks väga suur ja oluline aspekt, et miks me selle maha võtame, on see, et me tõesti näeme nüüd lõpuks, kui me plaan on avatud, siis täielikult, et kui me seda teeme, siis me näeme tõesti seda koeru krutsifiksi sellisena, nagu ta kunagi oli, nagu Akkerman seda tahtis või siis see maaler, kes seda tegi, tahtis. Ja kuna on ikkagi tegelikult kindel, et see värv on täielikult säilenud seal all, et ei tule neid lappe ja kahtlasi kohti ja et kuna tõesti see pealmine värvikiht ei ole tal ei ole mitte mingit kunstilist või ajaloolist väärtust. Tal ei ole mingit kultuurilugu taga, et kohe kindlasti, et kui meil oleks siin mingi näiteks
ütleme, mingi polükroomne kiht 19. sajandist näiteks oleks ilusti see niutöö kullatud, siis me tõenäoliselt me ei avaks seda, sest et see on ka nüüd tänapäevases konserveerimis maailmas ongi praktika, et me tegelikult enam ei ava. Et see on väga haruldane, kui me midagi avame ja midagi pealt ära võtame. See ei ole otseselt kahjustatud kustus. Aga et nende... Ma segasin tegelikult su jutule vahel, et sa olid juba jõudnud jutuga selline, et Kristuse risti puhul on ka maalingud, see on kujutatud neil veel ja evangelisti. Ja tegelikult te hakkasite jälgija ajama talvel või kevadel. Et... No kohe, kui me leidsime, hakkasime jälgija. Aga leidsite alles nüüd sellel aastal? No jah, sellepärast, et lukutades on ikkagi uurimiste. Uurimiste võtab aega. Hakkasite jälgija ajama, et kes võiks olla autor? Nendel maalingutel siis. Täpselt nii. Nii. Ja sellega ongi see tore lugu, et tegelikult me ei saa ühendada praktiliselt mitte ühtegi barokkajastu siis kunstniku nime nende teostega. Meil on siis mingi hunnik teoseid ja meil on mingi hunnik... Üsna väike hunnik teoseid ja veel vähem nimesid. Kahjuks küll. Tegelikult need nimesid nüüd nii vähe ei ole. Kuna ma sellega nii sugavuti ei ole tegelenud, siis ma ei saa ka öelda, kui palju neid nimesid täpselt on. Et tähtis on see, et me ei saa neid ühildada. Ning sellele vaatamata, ma ütlen kohe ära, et kahjuks nime me teada ei saanud veel, kunagi ei või teada, äkki kunagi leiame, siis juhtus üks selline harudane... Me leidsime ennast väga haruldaselt situatsioonist, kus me leidsime Tallinna linnamuuseumist selle sama kunstniku tehtud teose, mis asub meil siin. Kus juures leidmine toimus praegusel aastal vastavalt? 2020. Mitte, jah, ja see ei toimunud mitte niimoodi, et uurimisrühm jalutas Tallinna linnamuuseumisse sisse, sellepärast, et muuseumi uksel olid lukus, vaid see leiti... Läbi Google Artsi. Jah, läbi kõik Google Artsi siis sellise virtuaaltuuri käikus siis põhimõtteliselt. Et selleks, et näha seda maali, mindi siis Google Artsi virtuaaltuuri, et siis näha, et linna peal tõesti tegelikult see on. Et siin ma võib-olla lisaks veel juurde, et see maal on konserveerimis poole peal pooleli. Mis sa seni oled ära teinud siin? See maal, siit võib stendilt näha, on olnud kunagi üsna must. Ning nüüd me oleme siis ta ära puhastanud ilusti, tõmmanud uuesti sellele alusraamile, et oleks selline, et ühtegi volti ei oleks sees, mis on ääretult kahjulik ka sellele värvikiile endale. Ning me oleme ta uuesti ära kruntinud, mis siis tähendab seda, et kusagil on mingi auk sees ja siis me oleme sinna kandnud siis kruntikihi peale. Ning nüüd on siis pooleli tegelikult just nimelt see samune retusheerimisprotsess. Ehk siis me nii-öelda peidame neid üldmuljet rikkuvaid kadusid. Ma siin seletan siis natuke, kuidas see retusheerimine käib. Et kuna ta meil siin ilusti pooleli on see konserveerimisprotsessiga, et nagu et retusheerimise puhul võib kasutada hästi palju erinevaid meetodeid, mis siis valitakse siis loomulikult vastavalt siis mida on vaja kasutada selle objekti puhul. Hästi levinud on akvarellid, sest et nad on hästi kergesti eemaldatavad, aga siin puhul ma kasutan lakivärve, mis on ka väga levinud meetod, mis siis lihtsalt haakub selle õlivärvi maaliga nagu paremini, ehk siis tal on parem läikivus, kui on akvarellvärvidel, mis jääks liiga matid. Ning see põhimõtteliselt ma näitan, et siin ongi üks hästi märgatav kadu. Et loomulikult ma ei hakka siin tervet retusheerimisprotsessi läbi käima, sellepärast, et see võtaks tunde. Aga ma lihtsalt panen talle võib-olla sellise esialgse laseeriva, ehk siis õhukese kihi peale, et ta natuke vähem välja paistaks. Ning siis ongi siin see lakk, mida me kasutasime siis selle maali lakkimise. See sama lakk.
Ma võtan hästi natukene seda lakki. Tegemist on siis tammar lakiga, mis on hästi traditsiooniline lakkimismeetod. Ning ma võtan siis hästi natukene pigmenti. Vaatan, mis toredad pigmentid mul siin on. Ning siis põhimõtteliselt on siis pigmenti pulber. Ning siis segan selle pigmenti pulbri õrnalt kokku siis selle lakiga. Ja lakk hoiab siis seda pigmenti koos, ei lase tal ära pudeneda maali pealt ja siis pulber loomulikult annab värvi. Ning siis võtta hästi õhuke kitseda. Värvi viskoossust muuta, siis võib kasutama atsetooni, ehk siis saab selliseks läbipaistvamaks. Ja siis hästi õhukeste kihtidena ma siis kannan ta siia peale maalikiile. Ja siis loomulikult võib siia kanda kannangi peale siia kümneid ja kümneid selliseid lasuurivaid kihte, kuni ta siis lõpuks saavutab selle tooni, mida me tahame, mida me soovime saada, et ta enam ei paistaks välja. Miks see karikas natuke läbipaistav on? See karikus on natuke läbipaistav sellepärast, et seda maali on ka eelnevalt puhastatud. Me ei oska öelda millal. Juurus sinna tagad ja välja. Mina kui suures isiklikult kutsun seda kummituskana sindroomiks, mis siis tähendab sellepärast, et kunagi ühte natüürmorti nähes, siis seal oli üks kanakoib, mis oli ka täpselt samamoodi läbipaiste. Ja see tähendab siis seda, et kunagi on keegi seda maali puhastanud, et on puhastanud seda liiga agressiivselt, me nimetame seda ülepuhastamiseks. Ja on võtnud puhastanud ära siis ka mingi osa seda originaalset värvi, siin mingi laseering, mingi kihid on siit ära võtnud. Ja siit ka tekib selline huvitav. Kas sa seda ka retusheerid või? Võt siin nagu tekibki küsimus, et kas retusheerida või mitte. Sellest räägime järgmises osas. Sellest me võin rääkida järgmises osas. Et sellele nii ühest vastust ma ei saa anda, et ma ütleks, et ma ise jätaks selle karika nii nagu ta on, sellepärast, et see räägib sellest just nimelt sellest ajaloost, et kunagi on keegi tult ja seda üle puhastanud. Ja kui seda märkad, siis on lähe ka. Ja mis just nimelt. Aga samas, kui siin on mingi käsi ja sõrm, et mis tegelikult näeb natuke selline kole välja. Lohakas. See on selline olulik. Jah, et siis, et võt siin kohal nagu võiks rääkida, et me võiks selle kinni panna. Ja nüüd tekibki nagu selline, et ma ütleks, et konserveerimine väga tihti ei ole väga loomikuline eriala. Aga võt siin nagu on see, et kust tuleb nagu see, võiks öelda see hästi rangelt peab välgima mingit sellist filosoofiat ja nagu vaad... Me ei tahaks öelda, et see on tunnetuslik, aga see ikkagi on tunnetuslik väga palju. No ja ka sellele tunnetusele peab eelnema ikkagi päris palju teadmist. Peab eelnema mingi, just nimelt, et ikkagi peab olema õppima. Tunnetus tuleb kogemus. Et ei juhtuks seda, et mis on Hispaanias väga mitmel korral juhtunud ja eelmine nädal juhtus Hispaanias jälle midagi. Et me ikkagi just nimelt ka seda, et me piirduks selle kaokohaga, et me ei läheks üle. Et me ei hakkaks siin, et... Vaataks, et Johannes ei näe väga hea välja ja ma teen peale vuntsid. Ei, päris mitte seda, aga pigem just nimelt see, et ütleme, et ma ei tea, et see värv nagu hästi ei haaku. Et siis ma võtan selle mingi värvi ja siis ma lasen seda siin nii kaua, kuni ta ükskord hakkab haakuma. Et ma ikkagi jään nagu selles kahjustunud piirkonda. Okei. Et täpselt siin samamoodi, et ma ei hakka seda kätt üle maalima. Vaid, kus on natuke näha seda valget, ma panen mingi ühe täpikese ja väga tihti sellest ühest täpikesest piisab. Pärast näitust läheb see sama krutsifiks tagasi Eesti Kunstiakadeemia siis konserveerimistuudiusse, kus me siis lõpetame siis selle
protsessi, avamisprotsessi ning lõpuks on võimalik siis seda koeru kiriku krutsifiksi näha koeru kirikus endas. Ja sest et kõik teosed lähevad pärast näitust ikkagi oma kodukirikutesse tagasi. Ja juurde tulevad loomulikult ka mingid sellised tekstid, mis siis räägivad natuke nendest figuuridest ning räägite sellest, kus püsisid mingi hetk, et kust me teame, et kes on Akkermann ja kes ei ole. Et lisaks sellele, et ilus barokk on kirikus, siis tõenäoliselt, kui seal juures on silt, siis see on Akkermann. Suvest, kui näed suurt silti Kristjan Akkermann, siis ja. Võid uskuda. Aga Kristjan Akkermanni kõige esimene näitus, muide Akkermanni tal noh, eluajal ei olnud näitust, nii et see võib öelda, et see on Kristjan Akkermanni esimene isikunäitus, on Niguliste muuseumis avatud kuni mai alguseni. Ja kõiki neid skulptuure, mida me vaatasime ja ka veel paljusid, mida me ei vaadanud täna, saab siin näha, saab tellida ka ekskursioone. Võime teile kõikidest asjadest uuesti rääkida. Ja veel põhjalikumad. Ja veel põhjalikumad. On ka meistriklassid, kus näituse kuraatorid ja uurimisrühma liikmed teevad sellised õhtusi eri ekskursioone. Et tulge külla, tulge muuseumisse.